I welcome you to the Cathedral Church of St. Peter and St. Paul on behalf of the Episcopal Church. This cathedral was chartered by Congress as the nation's house of prayer for all people. It also serves as the seat of the Episcopal Church. The doors of this church are open to all God's children, particularly those whom the world has forgotten or ill-used. The nation has gathered here for state funerals and to mourn those dead by violence of war, acts of terror, or natural disaster. Martin Luther King Jr. preached his last Sunday sermon here. This is a place of prophetic challenge, as well as a place of peace and healing. This sacred space has been a peaceful refuge for other faith communities, including a synagogue congregation and an Arabic Orthodox community, and most recently for Muslim Friday prayers. This is a good and fitting setting for our lament over the martyrs of Armenia, and an opportunity to remind the world of the atrocities of which human beings are capable. The genocide in Armenia a century ago awakened the world, yet we have not yet ended the perpetration of this evil. All human beings are created in the divine image, and all are equally valued in God's eyes. We must continue to shout, "Never again," and to build peace with all whom the world rejects. Last Sunday in California, a woman told me of her family's quest to build 100 homes in Armenia in memory of relatives who died a century ago. Her family members will go there this summer to offer their hearts in peace and their hands and funds for building shelters of justice. We gather here tonight to ask God to take our lament over senseless violence and death and turn it to resurrected hope. May God send us to build peace here and across the world, and give us all the grace to see the image of God in every human being. Հարգելի փոխնախագահ Բայդեն, վերապատվելի դոկտոր Քեթրին Սկորի, պատվելի դոկտոր Օլավ Ֆիքսեկրեյթ, ձերդ սրբություն կաթողիկոս ամենայն հայոց Գարեգին II, ձերդ սրբություն մեծի Պանանկիլիկո կաթողիկոս Արամ առաջին, Գերաշնոր սրբազան հայրեր, հարգելի ներկաներ։ Ինձ համար պատիվ է
ելույթ ունենալ Վաշինգտոնի մայր տաճարում։ Տաճար, որի հիմքում Քրիստոսի ծննդավայր Բեթլեհեմից բերված քաղն է։ Խոսքը մարմին էր և բնակվեց մեր մեջ փորագրությամբ։ Այս տաճարում իր վերջին քարոզը հնչեցրեց իր հավասարության ականավոր պաշտպան Մարտին Լյութեր Քինգը, ով կյանքում մի երազանք ուներ միայն արդարության և խաղաղության հաստատումը։ Այս տաճարում իր վերջին հանգրվանն է գտել Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների 28-րդ նախագահ Վուդրո Վիլսոնը, ով բացառիկ դերակատարում է ունեցել միջազգային հարաբերություններում ազատական, ավելին իդեալիստական գաղափարախոսության ամրագրման գործում։ Եվ որքան էլ նրան համարեն իդեալիստ, հենց այս գաղափարախոսության ծնունդ էր միջազգային կազմակերպությունների համակարգի հիմնադրումը, մարդու և քաղաքացու իրավունքների միջազգային պաշտպանության առաջին դրսևորումները, ժողովուրդների ինքնորոշման և իրավահավասարության սկզբունքների ամրագրումը։ Հայ ժողովրդի հիշողության մեջ նա ընդմիշտ կմնա որպես մեզ ձեռք մեկնած միջազգային առաջնորդ, ով ուներ հայոց ցեղասպանության հետևանքների հաղթահարման արդար տեսլական։ Հետևաբար խորհրդանշական է, որ այսօր այս տաճարում տեղի է ունենում միջկրոնական աղոթք, նվիրված հայոց ցեղասպանության ամեղ զոհերի հիշատակին, և կհնչեն Սաղմոսի խոսքերը առայն, որ բարությունն ու ճշմարտությունը հանդիպեն միմյանց և արդարությունն ու խաղաղությունը տարածվեն։ Միթե բարության ու մարդասիրության պակասի պատճառով չէր, որ 100 տարի առաջ 1.5 միլիոն հայ զոհ գնաց սպանել, քանի որ տարբեր է կարգախոսին։ Միթե արդարության և խաղաղության բացակայությունը չդարձավ 6 միլիոն հրեաների սպանության պատճառ։ Միթե անհամերաշխության հետևանք չէ մարդկության պատմության մատյանում այսօր գրված Կամբոջայի, Ռուանդայի, Դարֆուրի ցեղասպանությունների էջերը։ Արդյոք համախմբության պակասի և ժամանակին համապատասխան քայլեր չձեռնարկելու պատճառով չէ, որ այսօր էլ մեր ձավոր արևելքում փոքրամասնություններն անցնում են նույն դժոխային ուղին, ինչ հայերն ու հրեաները, թուտսիներն ու սուդանցիները։ Ցավալիորեն այո, և ցավոք բոլորը ստիպված ենք խոստովանել, որ որպես միջազգային հանրություն չունենք նման երևույթները կանխելու հուսալի մեխանիզմներ։ Ավելին, մենք տեսնում ենք ահագնացող բռնություն գործելավոճի մեջ և ցինիզմ մեկնաբանություններում։ Հարգելի ներկաներ, Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներում բազմազանության և բազմակարծության, ժողովրդավարության և ազգության բնորանում գոհունակության խոսք եմ հղում ձեզ առայն, որ այս տարի հայոց ցեղասպանության 100-երորդ տարելիցին աշխարհի տարբեր երկրներն ու ժողովուրդները նորովի համախմբվեցին ցեղասպանությունների դեմ միջազգային պայքարի շուրջ, հայտարարելով, որ միասնական են արդարության վերականգնման և ճշմարտության հաղթանակի հարցերում։ Նման համախմբման վառ օրինակ է նաև այս պահը համերաշխության ուղղված միջկրոնական աղոթքով։ Դիկնայք և պարոնայք, արդարության և ճշմարտության համար մղվող մեր հարյուրամյա պայքարի ընթացքում մենք մշտապես զգացել ենք նաև Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների աջակցությունը։ Ցեղասպանության զոհերի թիվը անհամեմատ մեծ կլիներ, իսկ վերապրածների ճակատագիրը շատ ավելի դաժան, եթե այդ ծանր շրջանում մեր ժողովրդի կողքին չկանգնեին մեր բարեկամ երկրները,
այդ թվում նաև Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները։ Ինչպես բնորոշել է մեծ ամերիկահայ Վիլյամ Սարոյանը, այստեղ հանդիպեցին ցեղասպանությունից մարզապուրց հայերը, ծիծաղեցին ու աղոթեցին իրենց մայրենի լեզվով, ստեղծելով մի նոր Հայաստան։ Ամերիկյան առաջադեմ հասարակական քաղաքական գործիչները դեռևս 15-րդ դարի վերջին խստորեն դատապարտել են սուլթանական կառավարության հակահայկական քաղաքականությունը և օգնության ձեռք մեկնել տարագիր հայերին։ Հիշենք ամերիկյան կարմիր խաչի հիմնադիր Կլարա Բարտոնի հերոսական ու բացառիկ առաքելությունը օվկիանոսից այն կողմ տարապյալ հայերին օգնություն ցուցաբերելու համար։ Ամերիկյան հասարակությունը բողոքի ձայն բարձրացրեց նաև 1915-1923 թվականներին հայերի զանգվածային կոտորածների և տեղահանության դեմ, որը հետագայում պետք է որակվեր որպես ցեղասպանություն։ Ամերիկյան մամուլն ամեն օր տպագրել է այս ողբերգական իրադարձությունների ականատես դիվանագետների, միսիոներների հրաշքով փրկված հայերի պատմազները, իսկ Օսմանյան կայսրությունում Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների դեսպան Հենրի Մորգենթաուի անունը ոսկե տառերով է հավերժացել հայերի բարեկամների շարքում։ Ժամանակին նա դարձավ առաջին ամերիկացին, ով աշխարհին պատմեց հայ ժողովրդի նկատմամբ երիտթուրքերի զանգվածային հանցագործությունների մասին որպես ազգի ոչնչացման արշավ որակելով հայոց ցեղասպանությունը։ Հայ ժողովուրդը հավերժ կհիշի նաև հարյուրավոր այն ամերիկացիներին, ովքեր Հայաստանի մերձավոր արևելքի և Եվրոպայի տարածքում որբանոցներ հիմնեցին, մահից փրկելով և խնամելով ցեղասպանությունը վերապրած տասնյակ հազարավոր հայ որբերի։ Մեր օրերում էլ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներում հայոց ցեղասպանությունը հստակ գնահատական տալու փորձեր են կատարվում։ Միայն այն փաստը, որ արդեն 44 նահանգ ճանաչել և դատապարտել է մարդկության դեմ իրագործված այդ ոչիրը, արդեն իսկ ասածից վառ ապացույցն է։ Հուսով եմ, որ ԱՄՆ-ի կողմից հայոց ցեղասպանության լիարժեք ճանաչման հարցը ոչ թե եթեի, այլ երբի հարց է։ Հարգելի ներկաներ, ինչպես իր հուշերում գրում է Հենրի Մորգենթաուն, թուրքական յաթաղանի վտանգի ներքո հեռանալով օջախներից, որոնցում մնաց նախնիներն ապրել էին դեռևս 2500 տարի առաջ, հայերն ասում էին՝ «Աղոթեք մեզ համար»։ Օրերս հայ առաքելական եկեղեցին սրբադասեց հայոց ցեղասպանության ամեղ զոհերին 1.5 միլիոն նահատակներն արդեն սրբեր են։ Ուստի նրանց համար աղոթելու այդ մեկտեղ եկեք աղոթենք, որ ճշմարտության ու արդարության պահանջը լինի մշտարթուն ու ողանջի հավեր, ինչպես 100-երորդ տարելիցի նախորեին ամբողջ աշխարհով հնչող եկեղեցիների 100 զանգերը։ Եկեք համատեղ ուժերով վիրակապենք մարդկության վերքերը հասնելու համար արդարության և խաղաղության մեզնում և ամբողջ աշխարհում։ Շնորհակալ եմ։ Your Excellency, Mr. Vice President of the United States of America, Your Excellency, Mr. President of the Republic of Armenia, Your Holiness,
Your Eminences, Your Excellencies, dear clergy, ladies and gentlemen. The centennial of the Armenian Genocide is defined by three key words, and these are to remember, to remind, and to claim. These three dimensions and challenges of this landmark event are closely interconnected. First, we remember the martyrs of the Armenian Genocide. In fact, we always remember our genocides in our reflections and actions. Our martyrs are integral, inseparable, and existential parts of our daily life. They are living present in all aspects and spheres and expressions of our individual and common life. With their spiritual and moral values and with their human ideals, they sustain our life and they become the guiding post, the guiding lines of our common life in this world. Indeed, our martyrs are the blood of our church and the sustaining power of Armenian life. Second, in commemorating and remembering of our martyrs, we remind the world the sacred legacy of our martyrs. In 1915, a well-planned and systematically organized genocide took place against the Armenian people. Today, some people may, for geopolitical reasons, refer to it as a great tragedy. Others may depict it as massacre and simply as relocation because of wartime. But what happened in 1915 was a genocide. Even if the term genocide was not yet part of the vocabulary of the international law, what happened against the Armenian people was, by its very intent and method, a genocide, and the genocide is a crime against humanity. Last but not least, in remembering our martyrs and reminding their sacred legacy to the world, we claim justice. In fact, I believe that according to the teachings of all religions, justice is a gift of God. And rejection of justice is a sin against God. Justice is also the core of human rights. Respecting human rights means rejecting injustice and promoting values of justice. Any governance, any society that is not just sustained by values of justice becomes a source of evil, a source of intolerance.
As Christians, we believe that reconciliation is an integral part of our Christian faith and vocation. But cheap reconciliation generates further injustice. True reconciliation implies accountability. True reconciliation means recognition of genocide and reparation. Furthermore, reconciliation means accepting the truth. As the Bible says, the truth frees us. The truth liberates us. The truth liberates us from self-centeredness. The truth liberates us from all forms of arrogance and ignorance. Indeed, this is the Christian way, and I believe that this is the human way. Therefore, let's join our efforts together to build a world in which injustice is replaced by justice, intolerance by tolerance, mutual acceptance, and polarization by reconciliation. This is the human way. This is the way in which we Armenians all over the world are committed. May God bless you all. On page 4 of your booklets, let us all recite together the refrain to the psalm. Mercy and truth will meet, justice and peace will embrace. Lord, you were pleased with your land, and you overturned the enslavement of Jacob. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. You forgave the wrongdoing of your people, and you covered over all their sins. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. You silence all your wrath, and you turn back from the anger of your fury. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. Turn toward us, O God, our Savior, and turn your fury away from us. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. Do not be angry with us forever, and do not prolong your anger toward us from generation to generation. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. God, raise us again to life. Let your people rejoice in you. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. Show us your loving mercy, Lord, and grant us your salvation.
Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. We have heard what the Lord our God speaks. Let God speak peace to his people, to his saints, and to all that have turned to him in their hearts. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. His salvation is near those who fear him. His glory dwells in our land. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. Truth has sprouted from the earth. Justice has appeared from heaven. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. The Lord will grant what is sweet, and our land will grant his fruits. Justice will walk in God's presence and set his footsteps in his paths. Mercy and truth will meet. Justice and peace will embrace. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Now and always, and unto the ages of ages.
who dwells on high. Blessed as well is the glory of your greatness. You created the lights on high, and from the heavens you shined light throughout the universe. You created the sun to give light to the day, and the moon and the stars to give light to the night, as well as the light of the lamp. You are the light to be praised, the holy and first light. Darkness flees from you. Let your living light dawn in our hearts, Lord, and together we shall say, blessed is your glorious holy name. And we sing blessing and glory to you, to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, now and always and unto the ages of ages. Amen. What then shall we say to this? If God is for us, who is against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, will he not also give us all things with him? Who shall bring any charge against God's elect? It is God who justifies. Who is to condemn? Is it Christ Jesus who died, yes, who was raised from the dead, who is at the right hand of God, who indeed intercedes for us? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, or persecution or famine, or nakedness or peril or sword? As it is written, for thy sake we are being killed all the day long. We are regarded as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am sure that neither death nor life, nor angels nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Alleluia. Kagutyun amenetsun. The Holy Gospel of our Lord Jesus Christ according to John. Glory to you, O God. Be attentive. God is speaking. Jesus said, let not your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And when I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also. And you know the way where I am going. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father but by me. Thank you.
Vice President of the United States of America, the President of the Republic of Armenia, Your Holinesses, Catholicos Karakin II, Catholicos Aram I, Your Eminences and Excellencies, dear sisters and brothers in Christ, we are here this evening, still in the season of Easter, celebrating together with the Church in the whole world the resurrection of our Lord Jesus Christ, being reminded also today that neither sin, nor injustice, nor death shall have the last word. In the Gospel of Matthew, in the last chapter, we read about the first witnesses to the resurrection. But the angel said to the women, "Do not be afraid. I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here, for he has been raised, as he said. Come, see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples." We commemorate today those who became witnesses to death. They became martyrs, witnesses of the truth. But tonight we also commemorate them as witnesses to life. They gave witness to the dignity and the meaning of life before their death, and today their lives and their death give testimonies to us, to call us to become witnesses to life in the midst of death and sin in our time. Gathered here in the National Cathedral, we recognize that the United States of America has become a home for many who have needed shelter. 100 years after the Armenian Genocide, brutal and violent, we know what happened. We know how many lost their homes, their family members, their freedom, their future. Some even were forced to denounce their faith. And we know how many lost their lives. We are commemorating a tragedy, a genocide, a disaster that happened to our one humanity. And the World Council of Churches, with its 350 member churches, representing 500 million Christians in more than 110 countries, studied carefully and named this crime genocide in 1983. Representing these churches in the solemn and significant events in Armenia 2 weeks ago, in the Holy Ichmat scene at the National Memorial Site, I also had the privilege to participate in a forum of parliamentarians, experts in international law and politics, and historians. Together, we made a statement read on April 24 by a woman surviving the genocide in Rwanda in 1995. It expressed our shared commitment to name crimes against humanity for what they are, and to do whatever we can to prevent such things as genocide to happen again. And we have to admit that such appeals are still needed. The centennial since the start of the Armenian Genocide has now passed. And we should, with these acts of commemoration, also have passed the point when governments, including my own Norwegian government, continue to discuss whether what happened was a genocide.
Our common moral sense tells us what it was. And based on the witnesses to truth, we should go further through acts of healing and reconciliation. That is what the world needs today, desperately. We honor the martyrs of the genocide of the Armenians and of other genocides, and we honor them as human beings, not only as victims. Their lives are holy to God, their Creator. Their dignity is not reduced, but affirmed through their death in faithfulness and sacrifice. And you, the Armenian people of today, together with these martyrs, are witnesses to the truth. Even more, you are also witnesses to the life of your people and the power of God of life to create new life. We are honored to be with you in this solemn moment. In the Gospels, we learned how some men and women witnessed the brutal death of their master, becoming themselves victims of injustice as an outcome of human tactics and actions. And in the Gospel of Easter morning, we hear how some of these women came to mourn and pay respect to the one who died. But they were shocked, shocked by the unexpected encounter of the power of life, the encounter with Christ himself. And they were called to not be afraid, but to move others also to be witnesses of life. And in the reading of the many Armenian stories about the genocide, I'm struck by the significant task of the women. Many of the witnesses that survived to tell what happened were women. And many of those who brought the stories and the pictures of the genocide to the attention of the world were also women. Some of them missionaries. Some of their names and pictures were displayed in the streets of Yerevan in the last weeks. They had to suffer to see that their husbands and their children were killed. Some of them also had to suffer to survive, to know, to remember, to carry on the pain, but also to carry on the witness to the life of their people. We live in a world that is facing new levels of brutality, crimes against humanity, systems of injustice and poverty, lack of ability and willingness to overcome conflicts through political and diplomatic processes. Every day, thousands are fleeing from their homes in Syria and Iraq, close to where so many Armenians lost their lives 100 years ago. In another continent, the people of South Sudan are facing an ethnic war. In many continents, Christian sisters and brothers are becoming martyrs, killed for being Christians. And their faithfulness and their martyrdom unite us today. In many countries and parts of the world where our churches are present, they have to struggle day by day for a just peace. I am convinced from my many encounters with people who live in these circumstances that the great majority really want and pray for justice and peace, irrespective of their nationality, their ethnicity, their race, their faith, or political parties. The same hopes for justice and peace we hear in your country from cities like Ferguson and Baltimore. All lives matters. Everywhere we can be inspired by these witnesses to life.
We are not speaking in a superficial way of the evil in this world. We are not speaking in a superficial way of hope, but we are speaking in the name of our Jesus Christ, the resurrected. We are speaking the truth about both death and life. So the time has come for all of us, dear sisters and brothers, to be much more than bystanders, observing what is happening. But together with these martyrs and saints, to be ambassadors of justice and peace. And at an evening where also many countries in the world commemorate the 70 years after the end of World War II, let us together, people of all nations, people of goodwill, of all beliefs and religions, celebrate and explore the deep meaning of peace. Let us on this day commit ourselves to promote life and dignity of all, of those who were killed and those who survived, those who live today and those to come after us, facing threats our generation put on their future. Dear sisters and brothers, we are called to hope through the resurrection of our Lord Jesus Christ. We are called to not be afraid, not to be apocalyptic, crippled by cynicism or fatalism. We are called to be witnesses and ambassadors to life. Amen. The National Council of Churches of Christ in the United States is meeting here in this city, and this day they have adopted a commemoration in honor and observance of the 100th anniversary of the Armenian Genocide. It is longer than I can read all of this evening. I will read some brief sentences from it. We are gathered with our sisters and brothers in the Armenian Orthodox Church and the wider Armenian community to give witness to the Armenian Genocide. We are also gathered with them to acknowledge their faith and resilience in the face of such adversity. We mourn the dead. We stand tonight among the children, grandchildren, and great-grandchildren of those who were killed. We listen to the language of the Armenian people and to their great and proud heritage. We join in the prayers of their ancient church, asking for God's mercy upon the people and the nation that was the first in history to become Christian. Tonight, their forebears become our forebears. Their language becomes our language, and their prayers become our prayers. We find inspiration in the call of the Armenian people to stand against the evil of genocide wherever and whenever it is committed. In the last century, genocide has been committed all too often and in too many places. In the face of such evil, standing among our Armenian brothers and sisters, we affirm that our work to end genocide is not finished. Finally, we celebrate the resurrection of the Armenian people. The Christian life is about hope and the victory of life over death. Like Jesus Christ, who rose from the tomb to give life to the world,
the Armenian people have risen from the ashes of genocide. They are a powerful witness to faith in the resurrection and a profound testimony to God's promise to remember those who take refuge in him. And let the church say, Amen. Let us all say together, Lord, have mercy. For peace in the whole world and for the stability of the Holy Church, let us ask the Lord. For all holy and orthodox bishops and Christian leaders, let us ask the Lord. For the life of the Catholicos of all Armenians, His Holiness Karakhan II. For the life of the Catholicos of the Great House of Cilicia, His Holiness Aram I. For the heads of all the churches, and for the salvation of their souls, let us ask the Lord. For teachers of the church, priests, deacons, altar servers, and all youth called to serve the church, let us ask the Lord. For devout rulers and God-loving leaders, for military commanders and their forces, that the Almighty Lord will make them prevail in all wars against hostile powers, let us ask the Lord. For seasonable weather, gentle rains, and abundant crops, let us ask the Lord. The great and mighty power of the Holy Cross to help us, let us ask the Lord. Lord, have mercy. And also for our true and holy faith, together let us ask the Lord. Lord, have mercy. Let us commit ourselves and one another to the Almighty Lord God. Lord, have mercy. Have mercy on us, Lord our God, as befits your great mercy. Let us all say together, Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us lift up our hearts in prayer. O Lord, our God, hear your voices and receive our requests, the lifting of our hearts and the words of our prayers, as you sanctify this evening offering that we have prepared as a sweet fragrance for your pleasure. Almighty Lord, increase our faith, hope, love, and all manner of generous deeds, so that always leading a devout and disciplined life, day and night, according to your gracious will, we may be privileged to call upon you for our salvation and spiritual life, and receive grace and mercy from you. And with gratitude, we all glorify the Father and the Son and the Holy Spirit, always and to the ages of ages. Amen. Peace be to all. And with your spirit. Let us bow down before God. Before you, Lord.
Lord our God. As we bow down to you, we thank you for sending this long day peacefully on its way. Lord, we ask you to send us on our way through this evening and the coming night without sin and without stumbling. Let us remain steadfast in faith, in hope, and in love, always keeping your commandments, asking you for peace in the whole world, stability in your holy church, and salvation for ourselves. And so, having received what we ask from you, we will always send up duly majestic glory in the highest to your all-powerful Lordship, O Christ our God, now and always, and on to the ages of ages. Amen. Մեր վասան սուրբ աչիկո բատվագանի ըս խաղաղություն քո դուրմեր
Beseech the Lord through the prayers of the holy martyrs who defeated evil and endured anguish and became worthy of the luminous, heavenly, and everlasting crowns. Through their prayers and intercession, may the Lord have mercy on us and raise us to Christ our God, you crown your saints with triumph, and you do the will of all who fear you. Looking after your creatures with love and kindness,
Hear us from you, Holy and Heavenly, by the intercession of the Holy Mother of God and by the prayers of all your saints, especially the holy martyrs who gave their lives during the Armenian Genocide for faith and for the homeland, whom we commemorate today. Hear us, Lord, and show us your mercy. Forgive, cancel, and pardon our sins. Make us worthy, thankfully, to glorify you with the Father and with the Holy Spirit, now and always, and to the ages of ages. Amen. Երանի, որ քաղցյալ եւ ծարավից են արթորած զինոքա հագեցին Մեծարգո նախագահ Հայաստանի Հանրապետության Մեծարգո փոխնախագահ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների ի Քրիստոս հոգևոր եղբայրներ Մեզիտան Ընկիլիկիո Կաթողիկոս եւ Պատրիարք Ասորի ուղափար եկեղեցու Շնորհազարդ եղբայրներ Բարձրապատիվ այրեր Սիրելի բարեպաշտ զավակներ Մեր սուրբ եկեղեցու Քրիստոսավանդ սիրով Եվ Քրիստոս հարյավ իմեռելոց Մշտանորոք Եվ կենարար ավետիսով Որ մեր շուրթերին է հինանց այս օրերին Ողջունում ենք ձեզ հայոց ցեղասպանության 100-երորդ տարելիցի ոգեկոչման Էկումենիկ արարողությանը Վաշինգտոնի ազգային նվիրական այս տաճարում։ Փրկչի հարության իսկության հանդեպ անսասան մեր հավատքը հաստատուն է պահում մեր հույսը, որ տիրոջ խոսքի համաձայն հակենալու են բոլոր նրանք, ովքեր արդարության քաղցն ու ծարավն ունեն։ Քրիստոսի հարության եւ ավանդած այս խոսքերի հավատով մեր ժողովրդի զավակները նույն երկրում ապրող այլազգի իրենց եղբայրների ու քույրերի հետ այս օրերին աշխարի բոլոր ծագերում իմի եկան մեկ անգամ եւս հիշելու հայոց ցեղասպանության 1.5 միլիոն անմեղ նահատակներին բայց նաեւ քաջալերվելու եւ ցնցալու ազգն ու հավատքը ճուրանալու Քրիստոսի համար նահատակվելու նրանց հոգևոր սխրանքով Հայոց ցեղասպանության ոչրի ահռելիության եւ ահավորության հանդիման նսեմացան պատմության ընթացքում մեր ժողովրդին բաժին ընկած տարապանքի ու կորուստների մյուս դրվագները եղեռնի տարողության եւ աշխարի անտարբերության անհամատեղելի իրողության առջև Մեր ժողովուրդն անցնող 100 տարիների ընթացքում ամենից առավել քաղցն ու ծարավն ունեցավ արդարության։ Ինչպես առաջին դարերում աշխարհի հզորները մերժեցին ընդունել Հիսուսի հարության ճշմարտությունը, այնպես էլ 100 տարիների ընթացքում եղան հայոց ցեղասպանության իսկության անժխտելիությունը ժխտողներ, անուրանալիությունը ուրացողներ, պետությունների մասնավոր շահերի և քաղաքականության զոհասեղանին բազմիցս ողջակիցվեց մեր արդարության պահանջը, իսկ ժխտողականությունն ու անպատժելիությունը խրախույս եղան ցեղասպանության նոր ողբերգությունների
մեր հոգեվայր հոգևոր եղբայր Ռոմի սրբազան քահանայապետ Ֆրանցիսկոս Պապը շեշտելով հայոց ցեղասպանության ճանաչման եւ դատապարտման կարեւորությունը Վատիկանի Սուրբ Տաճարում մեր նահատակների համար մատուցված պատարակի ընթացքին ասաց. Չարիքը թաքցնելը կամ մերժելը նույնն է, թե թույլ տալ, որ վերքն արյունահոսի առանց վիրակապելու։ Մեր ժողովուրդը, որ վեր է հառնել ցեղասպանության գողգոթայից, անդուլ ջանքերով կերտել նոր կյանք, պետականություն իր հայրենիքի փրկված հատվածում եւ այսօր դիմակայում է շրջափակման եւ անկայուն խաղաղության դժվարություններին, որ ականատես է նաեւ շատերի կողմից հայոց ցեղասպանության ճանաչմանը, հավատում է, որ միջազգային հանրության կողմից ցեղասպանության վերքը պիտի վիրակապվի արդարության վիրակապով։ Այդ վերքը միայն հայ ժողովրդինը չէ, դա համայն մարդկության վերքն է։ Այս առումով հայոց ցեղասպանության նկատմամբ արդարության իրագործումը հրամայական է եւ պարտավորություն սերունդների առջև, որպեսզի նրանց փոխանցենք առավել բարվոք աշխարհ եւ նոր ցեղասպանություններ չմթակնեն մարդկության կյանքը։ Այսօր, հիշելով Օսմանյան Թուրքիայում իրագործված հայոց ցեղասպանության սուրբ նահատակներին, մենք հիշում ենք նաեւ նույն ոչրագործի կողմից մահվան ենթարկված 100 հազարավոր ասորի եւ հույն քրիստոնյաներին, հիշում ենք 20-րդ դարում մարդկության դեմ իրագործված մյուս ոչրագործությունները, հրեական հոլոկոստը, Կամբոջայի, Ռուանդայի եւ այլ ցեղասպանություններ։ Աշխարհի տարբեր ծագերում շարունակում ենք ականատես լինել բռնության, մարդու իրավունքների ոտնահարման, զանգվածային սպանությունների ու էթնիկ զտումների։ Մարդիկ շարունակում են տարապել քաղաքական, տնտեսական, ազգամիչյան եւ կրոնական հակամարտություններից։ Մերձավոր Արևելքում, մասնավորապես Սիրիայում եւ Իրաքում տեղի են ունենում անասելի ողբերգություններ։ Իրենց հավատքի համար նահատակվում են նաեւ քրիստոնյաներ, ավերվում են սրբություններ։ Այդ ավերներին օրեր առաջ հավելվեց նաեւ դիտավորությամբ կործանված Հալեփի սրբոց 40 մանկանց 15-րդ դարի հայկական եկեղեցին։ Չդադարող եւ տագնապահարույց այս ցավալի իրավիճակները հայոց ցեղասպանության սրբադասված նահատակների եւ մյուս ցեղասպանությունների ու ոչիրների զոհերի հիշատակը պարտավորեցնում է մեզ միջազգային իրավունքի ընձեռած բոլոր հնարավորություններով, այլև միջկրոնական ու միջեկեղեցական համագործակցությամբ քայլեր ձեռնարկել կանխելու համար մարդկության եւ մարդկային կյանքի ու արժանապատվության դեմ գործվող չարիքներն ու եղեռնագործությունները։ Ընդհանուր այս մտահոգության առջև ամենքս, պետություն, եկեղեցի, հասարակություն, պետք է հոգանք, որ 21-րդ դարի գիտատեխնիկական առաջընթացին ներդաշնակ բարձրության վրա պահպանվի հոգևոր բարոյական արժեհամակարգը, քանզի այս ընթացքները
մեծ չափով հետևանք են հասարակական ներկայիս կյանքում բարոյական արժեքների նահանջի։ Սիրելի եղբայրներ և քույրեր, հայոց ցեղասպանության 100-երորդ տարելիցի ոգեկոչման նշանակալի այս տարում մենք գալիս ենք մեր ժողովրդի անունից երախտագետ սրտով մեր խոնարհումը բերելու բոլոր պետություններին, աշխարհիկ և կրոնական կազմակերպություններին ու կառույցներին, անհատներին, քրիստոնյա կամ այլակրոն, հայոց ցեղասպանությունը ճանաչելու և դատապարտելու և մեր ժողովրդի արդարության պահանջին աջակցելու համար, մեր խոնարհումը բոլոր բոլորին, ցեղասպանության աղետալի օրերին մեր ժողովրդին օգնության ձեռք մեկնելու, ապաստան տալու և զորակից լինելու համար, որոնց մեջ առանձնակի է Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների ժողովրդի անմոռանալի երախտիկը, նախագահ Վիլսոնից մինչև դեսպան Մորգենթալ, նպաստամատույց կառույցներ և պարզ աշխատավոր. Մենք մեծ գնահատանքով ենք անդրադառնում նաև Միացյալ Նահանգների Եկեղեցիների ազգային խորհրդի ու քույր եկեղեցիների աջակցությանը, որոնք ոչ միայն մեր ժողովրդի կողքին էին ցեղասպանության տարիներին, այլև նպաստեցին ԱՄՆ-ում հայկական հարցի բարձրաձայնմանը։ Հայոց ցեղասպանության 100-երորդ տարելիցի ոգեկոչման այս առիթով մեր սուրբ նահատակների և զոհերի հիշատակի առջև հայրապետական մեր հորդորն ու կոչն է, որ պետությունները և պետության ղեկավարները չհապաղեն իրերն անվանել իրենց անունով և ճանաչեն ու դատապարտեն հայոց ցեղասպանությունը։ Մենք աղոթում ենք, որ աշխարհում վերջ գտնեն մարդկության դեմ իրագործվող հանցագործությունները, ցավն ու տարապանքը, ժողովուրդների ու պետությունների կյանքում հաստատվի ճշմարտապես եղբայրություն և խաղաղության ու համերաշխության մեջ հագենան արդարության քաղցն ու ծարավն ունեցող բոլոր հոգիները։ Հայոց ցեղասպանության 100-երորդ տարելիցի ոգեկոչման այս արարողության առիթով մեր գնահատանքն ու օրհնությունն ենք բերում բոլոր անհատներին, հաստատություններին ու կառույցներին, ովքեր կազմակերպել և հովանավորել են հոգեպարար այս միջոցառումը։ Թող երկնավոր մեր տիրոջ շնորը, սերը և խաղաղությունը լինեն մեզ հետ և ամենքի այսօր և հավիտյանս, ամեն։ Thank you.
արքայություն եւ զորություն եւ հարկ հավիդյանս ամեն օրհնյալք եղերուկի շնորհած Սուրբ Հոգուին երթայիքի խաղաղություն եւ Տեր Հիսուս եղեցին ձեզ ընդամենեսյան ամեն